akan jeuet cit lagée awaknyan. Tapi sayang, ureuëng-ureuëng nyang jak deungon suaka politik u luwa nanggroe hana geuthée peukara-peukara lagée nyan. Meuntah-ntah ureuëng nyan teuga that meuibadat, jak peusapat péng, jak bloe gereja untuk jak peuduek meulasah. Bahwa geuh hana teuingat keu peue nyang teungoh teujadi di nanggroe uroe nyoe. Nyan, jadi uroe nyoe ureuëng di luwa hana lé geupike keu ureuëng droeneuh bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe keucuali sidroe dua. Nyoe terus terang lôn peugah bak ureuëng droeneuh peue nyang teujadi disinoe di Amerika watée geubloe gereja nyan. Geupeugah bak lôn, Teungku Fajri, na sumbangan bacut untuk geutanyoe tabloe, tapeugét meunasah disinoe di Amerika. Lôn peugah jeuet, lôn akan lôn hôi rakan-rakan lôn, keuluwarga lôn, adik-adik lôn, untuk peusapat péng ubena keumampuan untuk lôn jok keu ureuëng droeneuh jak peugét meunasah, tapi deungon syarat meunasah nyan payah neuboh beundera bintang buleuen. Nyan lambang nanggroe geutanyoe, beujeuet tateupeue nyan bahwa meunasah ureuëng Aceh bahwa geutanyoe tajak keunoe deungon darah syuhada. Rupa jih, watée lôn peugah lagée nyan, ureuëng nyan hana seutuju deungon peundapat lôn. Beungéh ureuëng nyan. Jadi, keusaneuk lheueh boh lôn peugah aju hana lôn jok sumbangan, hana lôn lakée sumbangan bak adik-adik lôn, hana lôn peusapat sumbangan. Tapi peue poin jih tapeugah, uroe nyoe ureuëng nyan ka le péng, geupeusapat péng bacut-bacut sapo, tapi geujak keunoe deungon darah syuhada, pakon han geuteujeuet boh beundera bintang buleuen disinan bak meunasah bacut sibagoe peuingat keu geutanyoe banmandum, keu aneuk muda, keu adik geutanyoe nyang jak keunoe bahwa mantong na bansa teuh nyang disideh di nanggroe nyang meuténg paneng, dan geutanyoe tateumeung jak keunoe u Amerika, tateumeung suaka politik nyoe kareuna beundera nyoe. Jroh, jroh, ya. Terima kasih banyak that. Jadi, nyoe lôn jaweueb jih bacut mantong lagée nyoe. Lôn bri sai lé ureuëng droeneuh di nanggroe meuténg paneng nyang bahwa geutanyoe uroe nyoe, meunyoe hana tajaga Aceh nyan lé geutanyoe, bék takheun bansa Aceh nyang mantong nyang gadôh, tapi agama Islam nyang na di Aceh nyan akan gadôh. Sabab agama Islam geutanyoe deungon agama Islam Indonesia hana saban. Agama Islam awaknyan jeuet dipeumeu'en-peumeu'en, jeuet dipajoh bui, bah tapi hana dikheun bui, jeuet dimeucewek, bah tapi meucewek meujampu inong agam hareuem. Lheueh nyan jeuet meulagu-lagu, jeuet meulagu-meulagu dangdut bak-bak seumeujid. Sabab nyan agama Islam geutanyoe ngon agama Islam awaknyan hana saban. Nyan jadi meunyoe geutanyoe hana tapeumeurdeka droe teuh, meunyoe geutanyoe mantong meusapat-sapat ngon kafé-kafé nyan, maka geutanyoe pih akan jeuet cit lagée awaknyan. Tapi sayang, ureuëng-ureuëng nyang jak deungon suaka politik u luwa nanggroe hana geuthée peukara-peukara lagée nyan. Meuntah-ntah ureuëng nyan teuga that meuibadat, jak peusapat péng, jak bloe gereja untuk jak peuduek meulasah. Bahwa geuh hana teuingat keu peue nyang teungoh teujadi di nanggroe uroe nyoe. Nyan, jadi uroe nyoe ureuëng di luwa hana lé geupike keu ureuëng droeneuh bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe keucuali sidroe dua. Nyoe terus terang lôn peugah bak ureuëng droeneuh peue nyang teujadi disinoe di Amerika watée geubloe gereja nyan. Geupeugah bak lôn, Teungku Fajri, na sumbangan bacut untuk geutanyoe tabloe, tapeugét meunasah disinoe di Amerika. Lôn peugah jeuet, lôn akan lôn hôi rakan-rakan lôn, keuluwarga lôn, adik-adik lôn, untuk peusapat péng ubena keumampuan untuk lôn jok keu ureuëng droeneuh jak peugét meunasah, tapi deungon syarat meunasah nyan payah neuboh beundera bintang buleuen. Nyan lambang nanggroe geutanyoe, beujeuet tateupeue nyan bahwa meunasah ureuëng Aceh bahwa geutanyoe tajak keunoe deungon darah syuhada. Rupa jih, watée lôn peugah lagée nyan, ureuëng nyan hana seutuju deungon peundapat lôn. Beungéh ureuëng nyan. Jadi, keusaneuk lheueh boh lôn peugah aju hana lôn jok sumbangan, hana lôn lakée sumbangan bak adik-adik lôn, hana lôn peusapat sumbangan. Tapi peue poin jih tapeugah, Uroe nyoe, ureuëng nyan ka le péng, geupeusapat péng bacut-bacut sapo, tapi geujak keunoe deungon darah syuhada, pakon han geutijeuet boh bendera bintang buleuen di sinan, bak meunasah bacut sibagoe peuingat keu geutanyoe mandum, keu aneuëk muda, keu adék geutanyoe nyang jak keunoe bahwa mantong na bansa teuh nyang di sideh di nanggroe nyang meuteng paneng, dan geutanyoe tateumeung jak keunoe u Amerika, tateumeung suaka politik nyoe karena bendera nyoe. Ya, jadi uroe nyoe, ka lagée lôn peugah phon-phon bunoe. Ureuëng droeneuh nyang na rakan-rakan di luwa nanggroe, bék that neuharab banmandum nyang jipike keu ureuëng droeneuh di dalam nanggroe, hana. Ureuëng nyang jak mita suaka politik keudeh u luwa nanggroe karab abéh banmandum. Bék takheun droe jih jitem bantu peukara peujuangan nyan, kadang aneuëk-aneuëk jih hana jitupat pat Aceh, hana jituoh peue keujadian ureuëng Aceh. Di sinoe di Amerika bak teumpat lôn duek, na aneuëk ureuëng peujuangan hana jitupat pat Aceh nyan. Karena Allah lôn peugah, lôn meusumpah karena Allah, hana jitupat Aceh nyan. Nyang bék takheun jeuet basa Aceh watée tapeugah haba. Ya, jadi, peue cit nyang harôh tapeugét, ureuëng droeneuh hana jeuet neuharab bak ureuëng laén. Geutanyoe hana jeuet taharab bak ureuëng laén supaya ureuëng laén jok beulanja keu geutanyoe peubuet-buet peujuangan. Jadi, geutanyoe maséng-maséng tapeugét keu droe teuh, karena hana meusidroe pih ureuëng nyang peureumeun keu geutanyoe. Uroe nyoe, geutanyoe hana kiban na peugah, geutanyoe sabe keudroe-droe teuh tameujeuet-jeuet untuk tapeubibeuh bansa daripada penjajahan. Nyoe meunyoe tapeubandeng geutanyoe dengan Papua uroe nyoe, beuneuteupeu peukara dokumentari nyang dipeugét lé salah sidroe, kon Papua keudroe nyang peugét, tapi salah sidroe ureuëng Indonesia, teumasok di sinan na Ikang Fauzi nyan, dokumentari pesta babi nyan, pesta bui nyan, nyang ka meusyeuhu bansaboh donya. Ipeugét dalam bahasa Melayu, peue lagée ipeugét dalam bahasa Inggris. Jadi bunoe beungoh ka itamong dalam Al Jazeera bahwa ipeugah Indonesia ka ditham untuk peuleumah dokumentari nyan. Jadi peukara nyoe jeuet keu peukara rayeuk that. Watée dikalon lé ureuëng bansaboh donya peukara-peukara lagée nyoe, mata ureuëng ikalon bak Indonesia, bak Papua, peue nyang teungoh teujadi. Jadi, peukara-peukara lagée nyoe keuh nyang geutanyoe peureulée that tapeubuet. Geutanyoe bansa Aceh kiban hayeue tapeubuet-buet peujuangan. Lakée meu'ah nyoe panyang bacut lôn peugah. Kiban hayeue tapeubuet-buet peujuangan watée masa Wali uroe jih, apa nan, Papua hana mupat-sapat. Uroe nyoe, ho-ho nyang tajak, ureuëng dipeugah peukara Papua, Aceh hana soe peugah, pih nyang weueh that lôn peue. Lôn jak bak kantô PBB baroesa. Di sinan, watée karab abéh minggu keuseuneulheueh, na saboh buku, buku kira-kira sikhan daripada buku biasa, teubai jih dalam 1000 ôn. Meutuléh bak kulét buku nyan, Indigenous All Around the World. Berarti bangsa-bangsa pribumi nyang na bansaboh donya. Lôn lop buku nyan, padahai ka lheueh lôn lakée keu lôn buku nyan, tapi hana dibi sabab kiban meusunoh-sunoh ureuëng jak bloe buku nyan hana sép. Watée lôn peuhah buku nyan, karena tiep-tiep nanggroe dalam buku nyan meutuléh Indonesia. Lôn peuhah dalam peukara Indonesia nyang na dipeugah peukara Papua. Pakon hana ipeugah peukara Aceh, oh, min weueh that lôn. Jadi kamoe cok buku nyan pinjam siat, jak bak ureuëng rayeuk di sinan, bak kantô PBB nyan, kamoe cok buku nyan. Pakon buku nyoe hana roh meutuléh peukara bangsa pribumi Aceh, pakon Papua mantong? Neuteupeue peue jaweueb lé awak nyan, lé awak rayeuk nyang bak kantô PBB? Karena ureuëng Aceh hana soe peugét urusan, hana soe intat sapeue dokumen-dokumen daripada ureuëng Aceh. Ya, nyan saboh peukara. Nyang keudua, bak UNPO, UNPO nakeuh saboh organisasi nyang meusapat bangsa-bangsa nyang hana lom na nanggroe. Geutanyoe nakeuh anggota daripada UNPO nyan. Tapi Papua hana anggota awaknyan. Na padum 40 leubeh, 42 boh lé 38 boh nanggroe nyang meusapat dalam UNPO. Tapi watée dipeugah haba UNPO nyan dijak meusaboh donya, dipeugah peukara Papua. Bék salah cit, Aceh na cit dipeugah, tapi leubeh le dipeugah peukara Papua. Padahai Papua hana roh sibagoe anggota UNPO. Jadi, lagée nyan rayeuk ka diplomasi nyang dipeugét lé Papua tapeubandeng deungon geutanyoe. Kali lôn peugah bunoe, padahai watée na masa wali uroe jih, Papua nyan hana deuh, hana deuh sapat pih. Nyang na deuh cit Aceh ngon Maluku bak watée nyan. Tapi nyoe kheueh nyang geutanyoe, syedara-syedara lôn, meusti payah tapeugét. Diplomasi geutanyoe payah tapeurayeuk. Kon deungon di luwa mantong, di luwa nyan lakée meu'ah peurayeuk that lôn peugah. Di luwa na padum-padum boh thon, hana tom na deuh geupeugah diplomasi, kecuali ASNF barokon. Ya, jadi Papua na meuploh boh organisasi nyang na di sinoe di luwa nanggroe, meuploh boh organisasi di meudawa tadi keudroe-droe, tapi awaknyan ipeubuet-buet, ipeubuet-buet, ijak ya peugah laporan keu human right, ijak bak kantô PBB. Nyan lagée watée lôn tamong bak kantô PBB baroesa. Na peuet limong boh thon nyang tamong, lakée meu'ah panyang bacut. Na peuet limong boh thon nyang tamong keunan, ya, ibagi-bagi awaknyan tadi keudroe-droe. Nyang sidroe saboh organisasi jak bak gereja, karena awaknyan na ipeugét rapat bak gereja tentang Papua. Nyang dua boh thon duek di sinan dalam kantô PBB untuk meudawa dengan Indonesia, nyang saboh thon teuk nyang mita diplomasi dengan Israel. Nyoe, kiban tapeugah, meunyoe awaknyan leubeh awai merdeka daripada geutanyoe, maka geutanyoe bansa Aceh takab igoe, takab aneuk jaroe taraheueng awaknyan ka merdeka. Nyang karena peusabab geutanyoe ka mudah that dipeubangai lé gob lé peunjajah bahwa geutanyoe bansa Aceh hana lé tapeurumeuen keu agama dan keu bansa geutanyoe. Nyang weueh takalon lôn, watée lôn kalon, lôn jak barangkaho di sinoe, di luwa nanggroe, lôn kalon Papua leubeh le ipeugah, leubeh le ureuëng teupeue daripada geutanyoe bansa Aceh, weueh that-that lôn kalon. Nyang peue sabab mandum nyoe teujadi, karena geutanyoe bansa Aceh hana tapeurumeuen, tapeugah mantong peureulée merdeka, hana ék lé taduek di nanggroe, nanggroe Indonesia saboh macam, di Aceh saboh macam. Tapi nyang keuh untuk haba mantong, tapi peue nyang ka lheueh tapeubuet? Kadang watée tayue meudoa mantong nyoe peukara lôn peugah, meudoa bak tanggai 4 nyoe. Na ureuëng peugah bak lôn, "Teungku Fajri, kiban nyoe tak meudoa, akan didrop geutanyoe, dicok geutanyoe, isak lam penjara, ipoh geutanyoe." Nyan tapeugah peukara meudoa mantong. Nyan kiban tajak peugah peukara merdeka Teungku-teungku meudoa. Meunyoe geutanyoe hana teujeuet jak meudoa mantong. Meudoa nyan hak geutanyoe saban lagée tapajoh bu. Oh, hana teujeuet pajoh bu sabab ipoh geutanyoe. Nyan hak geutanyoe, hak asasi manusia. Hana soe nyang teujeuet tham geutanyoe tameudoa. Nyan keuh peukara bansa Aceh nyang teungoh teujadi uroe nyoe. Weueh that-that takalon. Padahai bansa Aceh meusipreuk mantong uroe nyoe leubeh le bansa Aceh mantong boh donya daripada ureuëng Papua, daripada ureuëng Papua. Tapi keusadaran bansa Aceh hana lé. Ya, lagée nyan, bacut bak lôn. Terima kasih, baik that. Lakée meu'ah, hana emosi lôn, cuman weueh that watée tapeugah peukara-peukara lagée nyoe, Teungku. Ya, meunan bacut bak lôn. Göt, terima kasih, Yang Mulia Teungku Fajri. Keu doa besar tapi droeneuh.